بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан мутӀлакъаб къагӀидалда мегӀералда каратӀ борхизе хӀарамаб бугин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Ардабилию абулев гӀалимчияс бицанин абун имамасдасан, жиндие сунат гьабизехъин вугев чи вугонани вижин загӀипав чилъун гьеб куцалда, гъосие сунат гьабунани гъов гьалакхилин холин абун хӀинкъулев вугонани, гьагъав чиясе сунат гьабиларин абун, ракӀал тӀад бергьинчӀонанани, гъов сунат гьабиялдалъун сах-саламатго хутӀилин абун, гьединан хутӀилин абун ракӀал тӀад бергьананани, гьеб мехалъ сунат гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана, хех гьабун сунат гьабизе сунатаб бугин абун, лъимер гьабун анкьабилеб къоялъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъиналъе гӀоло, анкьабилеб къоялдаса нахъе бахъанани, 40-абилеб къоялъ гьабилин абун, гьединги гьабулеб гьечӀонанани гьелдасаги нахъе бахъанани, анкьго сон бараб мехалъ гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана щив чи вугониги живхун сунатги гьабичӀогун хвараб мехалъ гьесие кьучӀаб рагӀиялда рекъон сунат гьабиларин абун. Гьединго бихьинчиясе сунат гьабулаго гьеб загьир гьабизе сунатаб бугин абун, чӀужугӀаданалъе гьабулаго гьеб бахъабизе сунатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда гьабураб лъимадул, лъимер гьабун хадусан, цӀино бухьун хадусан гъоб цӀино, ай цӀиналъул квар гӀадинаб жо къотӀизе тӀадаб бугин абун, кванажо ккойи, кванажо къватӀибинчӀого ккойи, гьелда чӀараб букӀиналъе гӀолойин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وحرم تثقيب أنف مطلقا», хӀарамаб бугила мегӀералда каратӀ борхизе мутӀлакъаб къагӀидалда, ай васасул букӀа, ясалъул букӀа, мегӀералда каратӀ борхизе хӀарамаб бугила. КӀилкӀал разе ругонаниги, кольцаби разе ругонаниги гъолда гьеб жо хӀарамаб жо бугила. «وأذن صبي قطعا وصبية على الأوجه لتعليق الحلق». Гьединго хӀарамаб бугила каратӀ борхизе гӀиналда, гьитӀинав васасул чӀван къотӀун хӀарамаб бугила, амма гьитӀинай ясалъул бергьинабураб рагӀиялда бан хӀарамаб бугила гӀиналда каратӀ борхизе. Щибизе гъоб? КӀилкӀал гъолда разе рукӀине, мегӀералда букӀа, гӀиналда рукӀа кӀилкӀал разе, васасул чӀван къотӀун хӀарамаб бугила, ясалъул бергьинабураб рагӀиялда рекъон хӀарамаб бугила гӀин борхизе кӀилкӀал раялъе гӀоло, бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Разногласие буго гӀалимзабазул. كما صرح به الغزالي وغيره لأنه إيلام لم تدع إليه حاجة. Гьединан хӀарамаб бугин абун баян гьабураб гӀадинан, ай гьитӀинав васасулги гьитӀинай ясалъулги гӀиналда каратӀ борхизе хӀарамаб бугин абун баян гьабураб гӀадинанила ал-Имамул Гъазалиясги гьев гурев цогидав гӀалимчиясги. Щайила, щайгурелъи, гъодинан каратӀ борхи бугила унтизаби, щибниги хӀажаталъ гьелде ахӀизеги ахӀичӀогун, щибниги хӀажат ккун гьечӀила гъодинан унтизабиялде, гьелъие гӀоло хӀарамаб бугин абун баян гьабунила ал-Имамул Гъазалиясги гьев гурев цогидав гӀалимчиясги гьитӀинав васасулги гьитӀинай ясалъулги гӀин борхизе, каратӀ борхизе. وجوزه الزركشي واستدل بما في حديث أم زرع في الصحيح. Заркаши абулев гӀалимчияс бегьизабунила гӀиналда каратӀ борхизе, гьитӀинав васасеги гьитӀинай ясалъеги. Гьев Заркаши абулев гӀалимчияс далилги бачанила Умму ЗаргӀ абулей чӀужугӀаданалъул хӀадисалдалъун, кьучӀаб хӀадисалда жиб рехсон бугеб. Гьеб хӀадис «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго халатаб хӀадис, гьелъул начала байбихьи буго гьадинан, ГӀайшатидасан бицанила, радияллагьу гӀангьаялдасан, гьелъ абунила, диде тӀаде авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама лъугьанила. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, йо ГӀайшатила, дун вугила дуе Абу Зар абулев чиясда рехьон Умму Зар абулей чӀужугӀаданалъе, гъов гъохьие вукӀараб куцалда дун дуе гьедин вугила. Цинги дица абунин абулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, я Расулаллагьила, Абу ЗаргӀилги Умму ЗаргӀилги хӀадис хабар щибин абун. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 11 чӀужугӀадан гӀодой чӀанила, гъоз цоцае къотӀиги гьабунила, жодоца бахчиларин абун жодор росабазул хабаралдасан щибниги жо. Гьанже жиб-жиялъ бицунеб буго жиндир рос гьади-гьадинав вукӀанин абун, гьанже гъой Умму ЗаргӀ кколей юха 11-абилей чӀужугӀадан, гъолъ абулеб буго жиндир рос Абу ЗаргӀ, гъос жиндир гӀин цӀезе гьабунин абун украшениябаздалъун. Халатаб хӀадис буго, «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда шархӀги жиндие гьабун бугеб, гьелъ нехеца къокъаб куцалда бицун тана. Гьелеб хӀадисалдалъун Заркаши абулев гӀалимчияс далилги бачун, гӀин борхьизе гьитӀинав васасулги гьитӀинай ясалъулги кӀилкӀаразе эб бегьизабунила. وفي فتاوى قاضي خان من الحنفية أنه لا بأس به لأنهم كانوا يفعلونه في الجاهلية فلم ينكر عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къади хан абулев Абу ХӀанифал мазгьабалдасан гӀалимчиясул кьурал хӀукмабазулъ бугила, къварихьи гьечӀин абун, зарал гьечӀин абун, гъодинан гӀин борхьиялдалъун. Къварихьи гьечӀила, щегорехи гӀарабал жал рукӀанила жодоца гьединан гӀин борхьулеллъун жагьилияб заманаялъ. Ай авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам исламалдалъун вачӀинан цере гьединан гьабулел рукӀанила. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъозда инкарги гьабичӀила, дандечӀеги гьабичӀила. وفي الرعاية للحنابلة يجوز في الصبية لغرض الزينة ويكره في الصبي، انتهى. РигӀаят абулеб тӀехьалда жаниб бугила, имам АхӀмадил мазгьабалда ругел чагӀазул тӀехь кколеб буго гьеб. Гьениб жаниб бугила, бегьулин абун, гьитӀинай ясалъул гӀин борхьизе берцинлъи абураб мурадалъе гӀоло, гъолдалъун берцинлъи букӀиналъе гӀоло, гьитӀинав васасул гӀин борхьизе карагьатаб бугин абун, лъугӀанила гьениб хъван бугеб жо. ومقتضى كلام شيخنا في شرح المنهاج جوازه في الصبية لا الصبي. Гьанже нехер шайихасул, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугела, ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абураб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда, дов Зайнуддинил мугӀалимасул тӀехьалда жаниб бугеб каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, гьитӀинай ясалъулъ гъоб гӀиналъул каратӀ борхьизе бегьи, гъолъул бегьулила, амма гьитӀинав васасул бегьуларин абун, гьединаб калам бугила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул. Щай гъоб? Гьебги баян гьабулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас: لما عرف أنه زينة مطلوبة في حقهن قديما وحديثا في كل محل. Щегорехи, лъалеб жо букӀиналъе гӀолойила, тӀалаб гьабулеб берцинлъи гъоб букӀин гӀундузда кӀилкӀал райи, каратӀги борхьун. Цебегусеб заманалдаги, ислам бачӀиналда цебеги, хадусан ислам бачӀун хадусанги, гъол гьитӀинай ясазул хӀакъалъулъ кинабниги бакӀал. Гьелъие гӀоло Зайнуддинил мугӀалимас гьабураб каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, гьитӀинай ясалъулъ гъоб гӀиналда каратӀ борхьизе бегьи, кӀилкӀал разе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ хӀакъаб битӀараб жоялда нахърихьине, мекъияб батӀулаб жо нехеца жибго тезеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.